Halo teman-teman, selamat datang di channel Bakulindo Laptop. Dalam video kali ini kita akan membahas tentang cara upgrade RAM laptop Toshiba Satellite J640. Di depan saya sudah ada laptop Toshiba Satellite J640. Ini laptopnya. Laptop ini mempunyai 2 slot RAM dan RAM bawaannya 2GB PC 10600, 2GB DDR3 PC 10600. Ini rencana mau saya upgrade menjadi 4GB. Ini sudah saya siapkan RAM-nya 2GB PC 10600 dan juga sudah saya siapkan obeng buat buka tutup RAM-nya. Laptop Toshiba ini cukup mudah untuk upgrade RAM-nya. Kita cuman butuh membuka tutup RAM yang ada pada bagian ini, dan cuman ada 1 baut. Sebelum kita buka tutup RAM-nya, kita copot dulu baterainya. Ini kancingnya kita geser, yang bagian kanan kita geser ke kanan, yang bagian kiri kita geser ke kiri. Kemudian kita tarik baterainya. Setelah itu kita buka baut RAM-nya. Ini bautnya tidak bisa dilepas karena memang ada kancingan di dalamnya, jadi cuma kita kendorkan saja sampai benar-benar kendor. Kemudian setelah itu kita angkat pada bagian ini, kita masukin obengnya dikit, terus kita angkat. Nah, ini sudah terbuka. Ini RAM bawahnya 2GB. Kemudian kita pasang RAM yang sudah disiapkan tadi 2GB. Setelah RAM terpasang, kita pasang lagi tutup RAM-nya. Untuk memasang tutup RAM harus kita tekan pada bagian pinggir-pinggirnya, kemudian kita tutup lagi, dan juga kita pasang lagi baterainya. Udah selesai. Oke teman-teman, demikian tadi video cara upgrade RAM laptop Toshiba Satellite J640. Semoga video ini bisa bermanfaat. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya.